Damin di batana sumurung sian saluhuk naroha, ima mengeramoti hati-hati di pikiran nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tapi jala horas nadita salukna, salum, salam sejahtera. Damang dainang hurian Tuhata, tatangihon mahatan di bata, ima janita minggu di tanggal 2 Februari 2025. Tersurat di buku Pesalmen bidu pitu pulsada ayat sada rodi ayat ono ujahama dihita saluhukna marhapurusa tuho duau ale jahuba dak tagamon murakau saliling lelingna sayuahon maahun marikihiti hati koran jalapadua au say paeling ma pinggul mutuau jala urupi au. Saya homa gawe partano batoan diahu tau inganan bongotakku toktong nunga pola di parbagaho urupan muahu ayo hodo partano batuaku jala haporusakku ale di bataku saya pandua maau siap tangan ni parjahati siap tangan ni pargedu dohot si bahem gogo ayo hodo pakirim aku ale Tuhan Jahuba nalom ni rohaku sian si hete-hete hokku nang makucade tuho doau sia bortian hodo si parmuduau sian Tuhan idainang saya hodo toktong pujiokku huria nahina holongan adong sada padohan di alam batak sangguling obu molo diterjemahon di bahasa Indonesia terjemahan bebasna ima segulir rambu namar lapatan hatop do ibana marputar cepat berbalik nanggo satokin danggui bertahan ale hatop do ibana muba somalla hata sangguling obukon dipakai laho patorakon ketidaksetiaan tidak bertahan. Contoh sanggulingo do holongmu tuau ninna. Lapsoboy do nanggu apala satokin bertahan holong yirohai hatok do muba. Isarana adong masalah doli-doli di dogma holong rohaku tuho ninna tu anak buru. Jala lau meyakinkan hatanai gudang ma di lehon ibana si lehon-lehonna tu anak burui hira natama idau hira naruju ibana idau lasian do rohani anak burui mabege hata holong do rohak tuho dohok mancalo si lehon-lehon iduri-duri HP ida makamang do inang daksa dia leling muba do holong ni rohani si doi-dolion manang holong ni rohanai dunga berali tuna asing manang holongi rohanai dunga muba ala tarhiri ibana alasanna saya urip pudo ibana anak buru namalo mangalopa minna ibana rupani urip pudo ibana na olo mangaju hahurang aku urip pudo ibana bolu ni namora jalan udang do piak kasdalianna bahasa bui somoni ai holongi rohanai dang murni holong perohana tu anak buri ala adong do nadinuakna laho pasonak perohana demi kepentingan di dirina gabe dang murni HP holong rohanai ala dang dapok na ho partu pangiluan nei gabe muba do holong rohanai dahaci do pakilalahan ni anak buri kamang duina ala hatok muba holong rohan sidui tu ibana sanggulingo do HP holong rohan tuau huriani Tuhata. Ternyata dada holan manaringoti holongi rohani antar naposo hata samulingo alai di ngono ni akana porsiape gadi adong do haporsiaon samulingo muranai hita mando porsiado tuho tuha tuholo pasahat molukku
HP satu kini ida makamang inang itor rubah do hapur siautai itor marbali do ida siat Tuhani pitor tatundang hodong ibana nanggo oti dang marpargue hapur siautai dia dopan ni debata bahasa busung ni ala dang murni hapur siautai aidok pe porsea ala adong do sihirimonna hobat tuagiok ni rohana ala mudang do pangyuanna sada 2 3 4 do seterusnya HP dang di jalo ibana hopartu nah hidirin nai dang di lehon debata hopartu pamiduan nai gabe kecewa ibana gabe ditinggal di nana matuhani ima haporsiaun nasang gulingo haporsiaun nai holan sang gulingo cepat bergulir cepat berubah cepat berbalik urian nah hinaologan asa taida ma makite tu jemetaon salah contoh haporsiaun naso sanggulingo alai haporsiaun nama catogu haporsiaun mulai sian si hete honna sahatu nama 2 ibana gariada mulai sian bortian idaina minda ibana dipakai dari mana donna di parmulu debata ibana idoban negabe satia ibana tu debata gabe hot ibana porsea tu debata basamu ibana bertahan maka persiai debata HP budang doa kaparmaraan ni uluna budang doa kana haji budang doa kahamaolon na dia dopan ibana saliring mangulu ibana alai muasa do ibana tetap satia porsea tu debata sada do alus nakamandulina ala debata di baik ibana gade partano batoan ni nguluna ido nataida ditutup jemitao ditutup jemitao pesalmen ditutup sada ayat sada rodi ayat onom panindangion ni par pesalmen didok son sidau di hati takut di mana do asidot holong ni rohani debata na menjaga na mangaramoti nguluna di hati takut ibana do debata do partano batu aku Allah adalah pertahanan hidupku aihodo partano batu aku jala hako rusakku pesalmen ditutup sada ayat tului Molodido akamang inang partano batuan benteng pertahanan atau pertahanan hidup atau benteng hidup itu memang bukan sekedar benteng tempat persembunyian ibarat seorang tentara yang sembunyi di dalam benteng supaya tidak ditangkap oleh musuh dan holan sebatasoni ayo do akapar pesalmen mulut ajar-ajar di buku pesalmenon maka tidak kon debatado partano batoan alai dada holan menyangkut soal keamanan sian musuh di perperangan alai ubidak sianido lapatan ni partano batoan manang pertahanan hidup alan ini konteks ni jami tahun lapatan ni partano batoan ima menjaga, mengudingi, mengaramoti, marmulu-mulu, dohot, peluahon, nguluni para pesalmeno. Taida mahasis kopna disonak kamang luinang. Molo di ayat sada, dido, dijaga debata doau. Sian akamusu, dak tagamon murah kau seleng-lengna. Allah dijadikan sebagai tempat perlindungan untuk hidup nyaman, hidup tertib dan hidup aman. Asa odo memang pangatusion na berjulu debata partano batoan dalam arti benteng pertahanan terhadap musuh perang. Alai pangatusion hobat tu konteksna ima parpesal menson makilala padongan yang debata marmulu-mulu-muluna secara utuh. Mulai sian namit-mit saat nama bodang mulai sian siete-heteon satu nama 2 gariada mulai sian bortiani dai nampe dunga makusad di ibana tu debata dia telah menyerahkan hidupnya kepada Tuhan suang soni manang kita molopak pesan menon di nama dalani ngurunei budang 2 kapar maraan nang kita nih budang 2 kapar jahat lahu menjahati kita alani molotano debata partano batuaku lapatanna tondo debata na paluau kita siap tangani parsahat
Debata napaduan hita siap tangani pergidu. Dohot siap tangani si bahen gugu. Pesalmet pitu pusada ayat 4. Suang soni mamuse di ngolu ni sahawa na korsea di nausari matua ibana, saur matua ibana, di hatuauna. Hola tu debatado di pasar ngoluna, ala hola tu sido pakirimonna. Debatado pakirimonna. Ido badi do parkesalmin dison. Ai hodo pakirimoku ale Tuhan Jakoba. Nalom ni rohaku sian si hete ho. Jala laos di pasiko matudu di do ibana no mangkusate tu hodo au sia portian. Hodo si parmudu au sia butuhani daina. Sai hodo tok-tok pujioku. Di ayat ekonomi. Artinya Allah adalah harapan kita selama-lamanya, sejak masa muda hingga masa tua, sejak dalam kandungan hingga kita hidup selama-lamanya di dalam kehidupan sehari-hari. Ima makna debata partano batoan kobartu kontes nitu jadi tahun. Ahado pakoronna tu parpesal ini. Gabi dipakilal mana do marlas ni roha jalamarun situ tu rohana ala tigor do pamuhu mi debata minna ibadah asal sodo akamang nang baritata si barita honok tatua kapo parata sodo paboa hola debatado partano batoan hola debatado namar mudu goluta hola nibana do nama ngaramoti jalamanogu hita salelek mangulu sian siete hedehon sah rodi nama tua so. Jadi debata partano batuat talapatanna dakolan pertahanan asa unang diserang musuh alai huddo gabe pertahanan diri pertahanan hidup asa unang telu mulu tahun tu si taonon tu paruh kilon naro tu akka hamaolon nata adopi dan bukan hanya menyangkut soal kehidupan rohani, tapi juga kehidupan sehari-hari. Dan holan masalah iman, tetapi juga bagaimana kehidupan perekonomian kita, sosial masyarakat, doaka lana asi, namar pardonguan di namar dalani ngulutta sigano parhita. Ai di lehon debatado tidak gugu, di lehon ibana do habis suhon. Jala hatauon lahu mangadubi sudah paruh kilo ni mulut tahun. Aka tantangan naro itu kita, biarlah itu datang. Tetapi kita teguh karena Tuhan benteng pertahanan hidup kita. Ala ibana do partano batowatta dan sumur kita sian parmulota di bagasan haposyauta timbana. Atau asa unang mahaguguota. Unang mahadisuhon jala unang mahatawota papangasahon mandalani ulo na kamamrina ay jom mampargale berita mulu habisuhotai bugotai satok kini magului ay galedo hita kamamrina alay habubuon di batado na manotong ima tapangasahon ay ibana do partano bakwata nasa toktong mangaramoti ngurutta marsada-sada huria nahinaholongan ni debata dunga takas ya tidak keparpesa menon debata partano batuata atau ahado respota morodidok soni takas nakin di ayat ekonomi akamambu inang bahwa parpesalmen berkomitmen hodo toktong pujok lapakan satia maka persyai debata satia menguji guarda na badiai ay timbul situtudo ibana didolok abadiai atau dina mandalani ngurus sigano pari do pehita di sisi kita no di tani narolopon do pehita kamang minang unang madao hita nanggo oti nanggo satok kipe sia tuani unang sanggulingom tabahen hapor syaot tatu di bata alai asing rohani di bata nama perguwe kita ima tatiot komos ima tasolukon di bagasan mulutta jala asing rohanai mata hamuduon ay ino mabaik kita manotong makamulateon sudi dengan basana songon parpesalmen di son nasatia tu debata mulai sian portiani dainang
Diha si hete honna sa rodi nama tua ibana. Hola debatado hak urusan. Atong nang kita kesonina. Unang mabiar jala unang bobonosan. Ay nang pegudak ak kasih taon, jorbut tahinak kasih bulis, jorbut aka jorgong nabi dahin nasida, na membolgak kita alai unang mabiar debatado partano batu hatta. Moro debata partano batu hatta. Musuh tak ikut tado di baik panguntingan tuk do gugur debata menaluhon sude musuh tai ditukul jalan diramuti debata do hita kada porsia hosatta artatta ugasatta apa sahatna tu debata asa ibana ma marmuluhon ita ibana menjaga jalan ibana paduo kita toktong marha urusan hita tu debata. Alai taimot ma unang holan parsatok-kinan haporsiaw tatu ibana padao madirin siang haporsiaw nasang gulingo ati kamanglinang alai satia mahita tu ibana haporsiai jala pasahat masadok gulmit ningulum tu ibana sai peluau nado jala sonang do baklalaumu diremoti Tuhan. Amin. Ali debata mauliate matutu ala hodo partano batuan nami tu hodo kami marha urusan atong saya juga mahami siang ragamnya kahamaulo jala asa parmulu-mulu mahami tutu asa hot haporsiaw nami tu homa si pujion nami marite Kristus Yesus Tuhan nami. Amin.